Imaynalla, imaynalla munasqa wawqimasiy, allin hamusqa kay, allin paqarin qampaq kachun. Tinkunakusanchik kay programación Seminario de Enriquecimiento Misionero nisqapi. Arí, kay tawa paqarinpiña noqanchik kallpachakuspa kanchis Señorpa palabranpi, kunan diyataq yachay niwanchis ajinata. Mana sumaq candidatuchu ministeriopaq nispa. Arí, pimanta parlawasanchik Guillermo Miller nisqamanta. Niraq paymanta parlaspa, invitaspa kayki kicharinaykita Diospa palabranta. Maychus kasan kay libro de Juan capítulo 3 versículo 3 niwanchik kay hinata. Jesustaq nerqa, Cheqatapuni niyki, sichus pipis mana watejmanta nacekonqa chayqa, mana Diospa gobiernonta rikuyta atenqachu. Imayná kanman chay munasqa wawqemasi? Sichus mana watejmanta nacikonqa chayqa, mana Diospa gobiernonta rikonqachu, nispa. A veces munasqa wawqemasi noqanchik ma creenchikchu Diospaq wawasnin kasqanchikta. Ajinata creekorqa Guillermo Miller. 1818pi payqa convencespa karqa sonqon ukhumantapacha mayk'ajchus Jesucristo kutimonqa 1843 o 1844 payqa nerqa. Payqa phisqa chunka watasta payqa estudiaspa karqa sumajta Bibliata. Chayrayku munasqa wawqemasi payqa sumajta creerqa kay declaracionpi Jesucristo kutimonqa usqhayta kay 1844pi. Pero sonqontaq llakikorqa porque payqa jallp'a llank'ajlla karqa, mana predicador, mana kamachichu, mana pay chaychu karqa profesionniyuq. Entonces nerqa uj día, Señor, mana atinichu kay yachasqayta noqa apayta waj runasman yachachinaypaq. Uj diyataq uj promesata ruwasqa. Si qan munayki willanayta chayqa kayta, entonces qanmanta hamonqa uj invitación nispa rinaypaq predicanaypaq Jesucristo kutimuyninmanta. Mana tiempo pasarqachu munasqa wawqemasi. 1831pi payqa uj sobrinon chayamuspa karqa wasinman. Maypitaq tío, tío, rinayki tiyan iglesiaman, tatay mal kashan, chantapis kay cartata apachimusuyki. Chay cartapi qhelqaspa karqa ima. Hamuy Diospaq wasinman, predicay Jesucristoq kutimuyninmanta. Entonces kayta rikuytawan Guillermo Millerqa usqhayta correspa karqa patiunman, qonqorikuytawan nerqa, Señor, kay invitación hamusan qanmanta. Entonces noqa manasina atiymanchu, pero sonqonpi yuyayninpi ni nirqa kayta, riy willamuy nispa, riy willamuy. Señor, manasina, mana noqa predicaymanchu, Noé tukuy wawasniyki hina, correy riy willamuy nispa Señor parlaspa karqa yuyayninman. Chayrayku payqa entonces usqhayta wakichikuytawan chaymantapacha predicaspa karqa Jesucristo kutimuyninmanta. Munasqa hermano, hermana, a veces noqanchik mana creenchikchu Jesucristo wawasnin kasqanchikta. Mana aceptanchikchu, pisi uma kani, ichapis noqa ma allintachu parlani, mana sina Señor allin parlanichu noqaqa, mana. Hermano, hermana, qanta chijllasasuyki Señor imaynata kay candidatuta hap'erqa kay Guillermo Millerta kikinta qantapis wajllasasuyki. Kay tiempopi noqanchispis kunanqa nina tiyan riy, willamuy, arí noqa risaj nispa. Guillermo Millerqa nerqa, sichus noqa risaj willamusaj chayqa, entonces qan hamunayki tiyan noqawan Señor nispa. Chay noqanchispis ninachik tiyan kay paqarinpi, Señor, kunanqa lluqsisaj wasiymanta, ama sapaychu Señor, qan hamuy noqawan, estudios bíblicosta qosani kay phisqa wawqimasiyman, por favor yanapaway nispa. Ajinamanta munasqa wawqemasi, noqanchispis sinchichakuspa, valorchakuspa, kallpachakuspa Señorninchikwan apaspa kana tiyan, predicana tiyan, paypaq kutimuyninmanta. Usqhayña kasan, icharí? Solo falta noqanchik voluntadninchik predicamunapaq. Chay yachaywan saqespa kasayki, uj mark'ayta pachimuyki, q'aya watejmanta noqanchik tinkunakusun.